maghrib balik, mandi, makan, buat homework, reverse revision. Pukul 9 sudah tutup lampu. Kalau makan tu kena sambil lihat TV juga, TV Astro, that's it. And that time, kalau aku compare myself sama my nephew selalu pegang my sister punya phone. Kalau aku zaman tu aku tidak pernah pegang my parents phone. Pasal aku privacy dengan lain. Plus, aku berapa cuba main telefon dia orang. Bukannya ada game sana kan. So, itulah bezanya. Okay, balon. Kalau tahun ni, my life, balik kerja 3:30, tukar baju apa, melimpang, main TikTok. Kita pakai iPad or telefon sampai tidur, bangun maghrib, makan, limpang-limpang lagi tu balik. Masih tu boleh Instagram, main TikTok apa tu. Lepas tu, okay, buat kerja sikit, mandi, prepare baju untuk esok. Before tidur, check telefon lagi. Check TikTok, check Instagram. So, the difference before dulu or right now, dulu, tadi ada social media. This time, social media is everywhere. Even kadangnya kalau time to scroll tu, macam-macam info yang I actually receive compared to before lah. Okay, so ruang pemasaran inilah tempat di mana orang banyak menghabiskan masa orang. So I feel like this time aku banyak menghabiskan masa aku pakai telefon, pakai iPad. TV tidak boleh diberapa pegang. TV pun untuk aku menyambung dari laptop ke TV untuk aku memasang cerita itu saja. Astro pun ada beberapa. Newspaper not really. Newspaper kalau macam sekiranya di post office menunggu nombor, atau newspaper sampai baru ambil. Tapi I still prefer my telefon. Kan, my telefon ada game, ada cek TikTok. TV ke berapa laptop pun I use untuk buat kerja saja. Kalau mencek web apa tu, I still prefer on my phone. Because you know why? Sana bayar download. Boleh tu bawa melimpang kan. Okay, next. Okay, definisi dan proses pemasaran digital. So right now we are entering the digital era. So marketing ini, digital marketing maksudnya digital campur marketing. Okay, dulu kurang sebenarnya marketing dari radio or flyers or newspaper. Tapi right now diorang pakai social media. Social media is the easiest way for you to let people know apa bisnes kamu. Okay, kenapa pemasaran digital? Pasal ya, okay, one, sana laju, speednya pun laju kan, harga pun you don't have to keluarkan banyak duit untuk kamu bagi tahu orang apa bisnes kamu. Perkhidmatannya, and then informasi produk pun sana orang dapatkan tahu, and then informasi jenama. So semua ni boleh kami dapatkan dari alat digital tadi. Semua orang kan ada telefon sendiri, so ia boleh mencipta nilai pelanggan, interaksi sama pelanggan pun senang, and then membina hubungan yang beruntung. Okay, I forgot to make activity tadi. Okay, I give you 10 seconds. Everyone,